I'm never gonna stop falling in love with you. We're gonna na, we're gonna fall in love na magnet ka sa youth ministry. Mana? We won't stop until somebody calls the cops, and even then we'll start again and just pretend that nothing ever happened. We're just dancing, we're just hugging. Ang mga batanon, sila ang future sa simbahan o sa katilingban. Ako si Father Randy Figuracion, #1 love yun ako ang youth ministry. Para nako, the reason why daghang mga batanon murag allergic sa simbahan. Lahi mo gud ilang notion sa simbahan kay feeling nila boring, ampo-ampo lang. Magkiat-kiat sila, sigaagmatan. Tulog kag simbahan, makrosaryo, masig ampo, sige balik-balik. Sige siya agda nga. Sud-sud lagi mo kay nindot lagi ni dagag batan-o, dagag activities, dagag inko sure. Didi ko. Kabong suguon ko ana. Wala man gyud ko gipatrabaho sa amuha, patrabaho na nung ko ninyo. Hindi ko feel ang weather niya, something like that. Ang amo lang ba makadani bitaw mi og daghan nga mga batan-on padung ni Jesus. Mao ni ang tukog. Siyempre, ninusara siya. Very soft. Ngaong ganatong, ilaboy rin ni. If ako ra usa, I am nothing. Dali ra mabali. Mao ni mahitabo no kung ikaw ra usa isip batanon. Another person would come in, another person would come in. Pero kung daghan no mga batanon no daghan ingon ani. Lisod balion. The effort of doing good, the intentions of doing good, done together, bisag unsaon, di gid siya mabalik. Dili gid ko mo agree nga boring ang kanang batanon nga musud sa simbahan kay masig ampo dili oy. kabaliktaran gyud. Kisa may gingon boring ba kay kung atuon. Nindot siya kang simbahan. Pagsud na ko sa youth ministry, nakita na ko akong second family through them. Everybody's my sister, everybody's my brother. I am part of a family. You feel na, ay naaday someone na naminaw na ako. Ilakang ka ng sana nakastoryahan, naka-advisor. Nalingaw ka at the same time nakatabang kag dako. Nindot nga experiences. Kadi kabayran gyud ang kanang ang kalipay nga among masinati. Ang magnitude of satisfaction, ang magnitude of fulfillment, dili nako ma-measure. Ay, batan-o na siya sa simbahan. Pero siya, it has been kanang a part of me. Ma-proud ko ba nga, kung taga-simbahan ko. Life in the youth ministry, it has ups and downs. I'm in the youth ministry for quite a while. Pero di pag ko kaingon nga, puro ralingaw tanan. Away, mga kanang lalis, mga gubot sa mga batanon, mga suya dinhi, suya dito. Yet, the experience itself was really very beautiful. Lahi gyud ang batan-on nga mag-agi og parokya. Ingon pa nila tanang dimension sa kanang tao matouch gyud kung naa ka sa parokya. To aside nga duol sila sa Ginoo, no niya nindot po kay na sila no nga ma-develop po ng ilang person. The biggest fulfillment for me as a formator Is to see them reach their dreams. is when I see that young person being happy because they do the things that they wanted to do and they are happy to do it. I didn't have any single regret why I joined the youth ministry. Kung balikon, sukol yapon ko. Ako ang na-spend wisely ang akong pagkabatanon. Kay everything that happened contributed to who I am now. Para ni Lord. I'm very proud nga part ko sa distrito because it's a family. The relationship we have built has lasted so long. Usani, this is the District 2. And the District 2 work hand in hand together even though in the midst of trials, we worked together and that makes us strong to continue our goal. District 2 soar high. Soar high. Let's grow together in grace. Alang sa mga batanon, I'd like to offer 3 suggestions. Number 1, that you live with a purpose. No na gyud kay damgo sa imong kaugalingon. Ikaduha, be brave. Kay bisan pa sa mga struggles, sa mga trials, pero you have the faith and you believe in God, malig-on gyud ka. Unya, ikatulo, love Jesus. Because Jesus is the fullness of life.